Oquv er balağa bir kelmey, öyle ola ki, oca derste malümatnı episine bir türlü añlata, amma er bir talebe şu malümatnı özüncesine menimsey. Añlağanıñız kibi, bugünki mevzumız tamam şu aqqında olacaq. Malümatnı añlamaq usulı em ayatta, em de oquşta universal bir qabiliyettir. Başlanğıç mektepten başlap, bala ayatta öz yerini tapsın dep, biz olarğa ameliy bilgi ve becerüv temelini qoyamız. Bala içün mektepte oquv, aslında malümatnıñ menimsevime bağlıdır. İnsan malümatnı eşitüv, körüv, areket etüv, Bu deñiz güzel, bu qırlar güzel, bu Vatan bizimdir. Kanallarnıñ yardımınen menimsey bile. Üç kanaldan birisi esas sayıla, yani birisi körip ögrene, ekincisi eşitip, üçüncisi ise areket etip yañı malümatnı añlay. Birinci, dörtünci sınıf talebeleri içün dersler öyle qurula ki, talebeler biraz raatlansın dep, oca çeşit qolay olğan fizik areketlerini keçire. Zemaneviy ocalar çalışma usullarınıñ saylavında talebelerniñ fikirine de emiyet bereler. Mektepte çoq yañılıqlar peyda oldı ve derslerni alıp barmağa daa yengil oldı. Kiçik talebelerniñ diqqatını inkişaf etüv meselesi tek ilmiy mesele olmaqtan ğayrı, ilk evelâ ömür aqiqiy ameliy taraftan keskin turğan bir meselelerden biri. Şu meseleniñ çezilüvine çoq şeyler bağlı, çünki balalarnıñ taqdiri, olarnıñ kelecegidir. Balanıñ inkişafı er şeyde tertip talap ete. Balağa derslerge qatnamamaq ya da mektepke keç qalmağa bermeñiz. Halqımızda Quş yuvasında körgenini yapa degenleri doğrudır. Öz balalarıñızğa örnek oluñız.